ใดก็ดี ขอคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ได้โปรดเมตตา อโหสิกรรม ให้แก่พวกข้าน้อย ทั้งหลายนี้ด้วยเถิด Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. รับพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā. เชิญรับพรเด้อพี่น้องทุกคน Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. สาธุ สาธุ Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo สาธุ บุญฮักษาค้ำคูณหนุนจุนขึ้นยืนยงยิ่งเด้อ สาธุ อยากทำเด้อ Ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnaṃ